الرحمن الرحيم. وبه نستعين. أما بعد. أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadsukur menem sa Allah. Nia tanu menem sa kanu gay a kapedtuntut sa kanu ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aden bu manga taw, pinakada nilan den su pidtalu a kapangagi sa agama. Na kapagkasurga na da pasaliga. Kena mana sia sa dunia, na maya sa kanu bun san. Lu sa gay a kiamat na da den pasaliga lu sa gay a mauli. Uman i isa, na ya nin den mapagagani na endaw den i binubul nin. Kena mana sia sa dunia, na kapakay a mamung ka magagani sa inibubul a ped nengka. Lu sa gay a kiamat, na ya den mapagagani nu isa na endaw den i lekanin a pamumulan. Sabap sia, na aden a nia hadis a nakabpun kani Ibni Abbas radhiyallahu anhu. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عرضت علي أمم، فرأيت النبي ومعه الرهيط، والنبي معه الرجل والرجلان، والنبي ليس معه أحد، إذا رفع لي سواد عظيم، فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى عليه الصلاة والسلام وقومه، ولكن انظروا إلى الأفق، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: انظروا إلى الأفق الآخر، فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذا أمتك، ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب، إلى آخر الحديث. Hadis a nia lu nakabpun kani Ibni Abbas, a nalinian nu Allahu Ta'ala, sa ya nin sabap na nalinian bu mambu ni Ibni Abbas su kasuguan nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Tayyib. Pinanudtul nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu manga sahaba, i tig nin, عرضت علي أمم. Aden tig nin nakaisa timpu a pinailay sa laki nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Da pan matay su Rasulullah na pinailay den nu Allahu Ta'ala sa lekanin su makipantag sa kanu manga nauna a manga kaum endu su manga nabi. Pinailay tig nin sa laki nu Allahu Ta'ala su manga umam. Ha? Manga nabi endu su manga umam, manga taw. فرأيت النبي ومعه الرهيط. Aden tig nin nailay ku a nabi a nauna sa laki, na ya bu tig nin minunut sa lekanin na dama 10, ya pedtalun a ruhaitu na iganat sa ika-1 taman sa ika-9. Da ika-10 nin. Namba i ruhaitu a edtalu. Da ika-10 nin. Nailay ku tig nin i nabi kanu nangauna sa laki, na ya bu kadakel a minunut lun, a pinailay nu Allahu Ta'ala sa laki, na iganat sa ika-1 taman sa ika-9. Dama 10. Nabi intu. والنبي معه الرجل. Ha? Endu pinailay bun tig nin sa laki nu Allahu Ta'ala su manga nabi. Ha? Na satiman bu a mama i minunut lun. Sakataw a mama atawa tig nin ka dua timan a mama. Dua kataw bu tig nin a mama i minunut lun a nabi. Kagina lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala, na kakilala den a benal i taw lu antaa i minunut sa nabi. Na pinailay benal tig nin sa laki i nia nabi, Na ya bu minunut lun na dua kataw a mama. Dua kataw a mama. Da nin mana apia si kaluma nin da nin makua. Da unut salkanin a agama. Ka imposible. Wan nabiyya laisa ma'ahu ahad. Na kaya ku pan, tig nin, sa Nabi a inipili nu Allahu Ta'ala sa laki. Laisa ma'ahu ahad. Ya apia satiman na da bun a minunut lun. Na Nabi nu Allahu Ta'ala i niya. Na apia satiman mambu da minunut lun. Sia, tig nin, kanu manga nauna ba i niya manga nabi. Idza rafa'a li sawadin azim. Guna ku den, tig nin, papelantapa su mata ku, pinapulu ku su kinapangingilay ku. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ya ku, tig nin, nailay i sawadun azim, i migkaiteman den a niya su kadakel nin. Madakel bun a, tig nin, a migkaiteman. Madakel bun a migkaiteman i nailay ku, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa zanantu annahum ummati. Ya, tig nin, antapan ku. Na naantap aku, tig nin. Sia, tig nin, sa antapan ku na annahum ummati. Tabia, tig nin, ka namba su manga ummat ku a migkaiteman den a. Ka su kadakel nin. Tabia, tig nin, ka ummat ku den a migkaiteman anan. Na apia bun i ginawa nin ka tig nin masu namba ni laki a ummat. A subla den a kadakel nin a migkaiteman den man. Faqila li, hadza Musa. Na tana-tana, tig nin, na pidtalu sa laki nu suara nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, faqila li hadza Musa alaihi salam. Hoy, tig nin, Muhammad, kena nengka i nan ummat. Ka namba, tig nin, su manga taw nu Musa alaihi salam. Tig nin a pinakamadakel i minunut lun a manga taw na si Musa alaihi salam. Migkaiteman den ku si taw nu Musa alaihi salam. Namba. Ya antapan nu Nabi sa kinailay nin sa migkaiteman den a niya, na namba su manga ummat nin. Kena bu sa, tig nin, ka pidtalu menem sa laki hadza Musa. Namba, tig nin, na manga taw ni Musa ba i nan. Manga taw ni Musa alaihi salatu wassalam. Wa qaumuhu, endu namba, tig nin, su manga kaum nin. Na tig u suara antu a nakineg u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin, ugaid, tig nin, na unzur ilal afaq. Aden menem, tig nin, midtalu sa laki sa, tig nin, unzur ilal afaq. Ilay ka kun ba, tig nin, sia tampal i. Ya pedtalun a afaq, sia tampal i. Na da den edtalu i biwang, kawanan. Guna ku, tig nin, pagilay sia tampal i. Na madtalu sa manu endaw tampal. Uway, na sia tampal i. Di ta katawi endaw tampal. Ya entu da den kalabit i endaw. Na kagina da ta mailay. Di ta katawi manu endaw tampal. Uway, tig nin, na ilay ka sia tampal i. Guna ku, tig nin, pagilay balu sa pidtalu antu sa laki, ilay ka sia tampal i. Na fanazarat fa iza sawadin azim. Na nailay ku den menem, tig nin, mambu i migkaiteman den a niya. Nailay ku den, tig nin, mambu i migkaiteman den a niya ummat. Faqila li. Taman sa aden, tig nin, midtalu sa laki pan. Sa da ku pan, tig nin, intu itagu sa ginawa. Aden menem minedtalu, tig nin, sa laki sa unzur ilal afaqil ahad. Ilay ka menem, tig nin, ay, ilal afaqil akhar. Ilay ka menem, tig nin, sia tampal i sa ulian a akhar. Ilay ka menem, tig nin, sia tampal sa ulian a. Amayka ilayn ta na entu i, na lu tampal sa kasangulan nin. Ka sia pan a bales i, sa tig nin, ilay ka menem tampal sia sa ulian a. Fa iza sawadin azim. Guna ku, tig nin, pagilay na aden menem a kadakel a migkaiteman. Faqila li. Sa nan pan ba, tig nin, aden minedtalu sa laki sa haza ummatuka. Na namba, tig nin, Muhammad, su manga ummat nengka. Su pedtalu na linilitig su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka di nin antapen na kasubla nin sa kadakel a minunut nin si Musa alaihi salam. Di nin antapen. Guna nin mailay su lekanin a ummat sa pidtalu den sa lekanin i, faqila li haza ummatuka. Na tig nin, mas madakel besen, tig nin, su laki a ummat. Mas madakel i minunut sa laki, tig nin, a ummat. Ya maana nin, na madakel den menem i ummat a minunut kanu Rasul, kaum a minunut kanu Musa alaihi salatu wassalam, na da lumawan sa kadakel a ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina tu ba tu na edtalu nin, I tig nin, pangaluma kanu sa babay a talibata. Ka ipagkuntis ku tig nin sa gay na kiamat. Na nia ku tu tig nin kahanda lun, na ya nu tig nin pangaluma a manga babay na talibata, malimu, kagina ya ku tig nin hikmah na ipagkuntis ku sa kauma sa gay na kiamat, na nasampay den nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya nin mana, da den lumawan sa kadakel a ummat nin lu sa gay na kiamat. Kagina pakay aku na buna u sa gay a mauli, inggagaraw kataw i pagunut sa leka. Taman sa den pan tig nin, nailay ku da muna bun minunut lun. Na tu ba tu tig nin, sinugu ku sekanu a manga mama, sa ya nu pangaluma a manga babay na malimu na talibata pan. Kagina tig nin, ya ku hikmah lun, na makauma sa gay na kiamat, na ipagkuntis ku i nan, u entain a madakel a ummat nin. Wa ma'ahum 70,000. Taman tig nin sa aden midtalu sa laki. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa wa ma'ahum. Kapedtamba tig nin sa migkaiteman den a ya Rasulullah. 70,000 i 70,000. Ha? 70,000 tig nin na manga taw, san ba sa migkaiteman den na yadkhulunal jannah, ipakaludep den tig nin sa surga, bighairi hisabin, sa di den pegkuintan sekanin, wala azabin, endu da den pedsiksan sekanin. Kapedtan tig nin sa migkaiteman den na i 70,000 a manga taw. Yadkhulunal jannah. A papurudepen den nu Allahu Ta'ala sa surga, bighairi hisabin. Sa di den sekanin pegkuintan. Di den pegkuintan su nangadtalu nin a di mapia. Di den pegkuintan su langun a nanggalebek nin a di mapia. Wala azabin, endu di den tig nin ipedsiksa salkanin su langun a nanggalebek nin. Ha? Na magedunga su manga taw. Faqala ba'duhum li ba'd. Ya edtalun, aden sumpat hadis a nia. Beda, da aku makasulat ka mandu benar. Ha? Ya edtalun nu manga taw, entain antu ba? Entain manga taw ba antu a pakaludep, pamagijay sian. Entain guna i manga taw antu a ped sa kanu ummat u Rasulullah, 70,000 a pakasurga sa da den kuinta nin. Na nia mana da checkpoint. Ka di idsu. Ha? Na su ba i kapia nin mauma ngin i aden a checkpoint. Ha? Na di ka ngkasita. Ka di idsu ka den, mapia bun i nanam nin. Na di nu pegkangu sa gay na kiamat. Nia pun sa dunia, na u kasandan tanu i checkpoint na aden bulan a kaukitan ta da sako, na utang mamukit. Kagina mapasang a bun i taw a kasita. Mapasang a bun. Na nia ba i, na di den pegkuintan. Apia pan da bun violation, ka amaika nasita ka pakangga. Na ugaid a lu sa gay na kiamat, na da den i nan tig nin pegkuintan lun. Ha? Na uman i satiman kanu 70,000 a pakasurga sa bighairi hisabin, na pagenggaman nem i uman i sakataw sa 70,000 yadkhulunal jannata bighairi hisab. Panggampun sekanin sa 70,000 a papegkasurga nin na da bun den kuinta nin. Ya nin mana, na su 70,000, 70K, ha? Times 70K. Ha? Na pila? Subla i kadakel nin. Di den ba antu magaga kuminta i kadakel, ya nin mana, na numban su kinadtalu nu Rasulullah sallam, sa kullu ummati dakhalal jannah. Langun a ummat ku tig nin na maiber makasurga. Ha? Ka di den katawan kuminta ka uman i satiman sa kanu 70,000, aden 70,000 a gaitin sa surga. Bali tig u manga taw sa seged a hadis a nia. Manil ladhi? Man humul ladhi? Entain antu ba guna a manga taw? Ha? Entain antu ba manga taw? Da ka sinumpatan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su entu ba a manga taw sa tig nin, ya ba antu tig nin manga taw, klasian a manga taw a 70,000 a pakasurga sa da den kuinta nin, na ikaisa tig nin, ikaisa tig nin, na su manga taw antu a la yastariqun. La yastariqun. Ikadua tig nin na su manga taw antu a wala yatatayyarun. Ha? Wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Ya ba antu tig nin manga taw a ped sa kanu 70,000 a pamakasurga sa da den kuinta nin, na su manga taw na la yastariqun. Di mangeni sa tabang sa ped nin sa gamut. Ha? Di mangeni lu sa ped nin, pamaka aden kagedam nin, na di kemua sa gamut lu sa kaped nin a. Ha? Sa bagel salig nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamana, mikagatel sa subla. Na tig nin, batia ka pan i Ayatul Kursi. Batia ka pan i Ayatul Kursi, ka painu mengka sa laki. Ka di nin ba intu tig nin nanggulan, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di nin nanggulan kagina pedsaligan nin i ginawa nin sa salig nin sa Allahu Ta'ala. Pedsaligan nin i ginawa nin, nia nin mana, na tembu pan kataw ka saligan nin i ginawa nin sa iman sa Allahu Ta'ala, namba taw na mabagel i palitiaya nin sa Allahu Ta'ala. Di mangimbait sa ped nin, tig nin, kamuti aku nengka pan a. Kamuti ka pan i ngipen ku a. Nia nin mana, kagina wa ala rabbihim yatawakkalun. Mabagel den a benal i palitiaya nin sa tig nin, langun na sakit mana ya penggamut lun na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekanin na muni mangamut lun. Kagina katawan nin muni Ayatul Kursi. Katawan nin muni Qul huwallahu ahad. Sekanin na muni mamatia lun. Na lu den sekanin mangeni sa gamut sa Allahu Ta'ala, ka su Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, na ya nin pidtalu, fa iza maridtu, pabila tig nin ka edsakit ka, na yashfiyakallah. Gamutan ka man nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amaika seka ka aden iman nengka na gamutan ka nu Allahu Ta'ala, pembatalun ka nin bu manan. Pembatalun ka nin bu antu. Namba kun i isa sa kanu manga taw, 70,000 yadkhulunal jannata bighairi hisab. Pakaludep sa surga sa di den sekanin pegkuintan. Ikadua tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu entu ba manga taw, na wala yatatayyarun. Wala yatatayyarun. Di sekanin, impan i pembedtuan na di mana sa manggula. Di mana sekanin sa manggula. Lagid malimud pitalaung sani. Ngin i mana nin ba intu? Di nin manan. Di nin manan. Ngin pan i, di mangangka sekanin. Na, uway, di mangangka. Maya, bagu ni kendas. Na manenggaw sa maya. Ha? Uway, di mangumba-ngumba sa basiat nin. Di mangumba-ngumba. Ka da lakit namba i nakapanguni na kendas sa kapagugulan. Da lakit, ngin i kangan ku, pauni na ata mamikay na ka di nin paulanen. Kagaga nin. Kagina kullu syai'in qadir. Langun na gagaisa na gagaga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Uway, maya. Maya. Endaw i kaludsu nin mubul. Na makaisa talaung. Na tig nin di mbaluy intu mubul ka apia ngin na kadalem sa maya. Kadalem. Na di mangangka sekanin. Di mangangka. Ha? Langun taman. O, mimbalay menem ka aden gimemaw sa waga, tig nin, di taw si walay. Uway, ka gimema i uled a. Di taw si nia. Na kagemaw bun kagina aden nasagkul inu segera. Aden namagaw sa. Ta bu na lakit lambi nin. I kagemaw na sa waga, sa kagkadalem. Aden pamanaka manga taw maya ba. Maya, sa mana na temapar a bun i ig sa pulangi ka timapar i buaya. Da lakit lambi nin intu. Na kagina ka maitu, ped ba intu tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa taw ba nan, 70,000 yadkhulunal jannata bighairi hisab wala azab. Na entu ba. Namba i tabiat a manga taw, na kagina ka maitu, na ya masla tig u Allahu Ta'ala, tig u Rasulullah, wa ala rabbihim yatawakkalun, kagina langun manggula na lu nian ipedsalig kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? O di menem makasapa, tapi ya ginawa, kadar ian kanu Allahu Ta'ala. Itaw sian i galbek antu. Ya nin mana, na aden manga taw, ha? Na mangangka bun. Apia, uway, apia maya. Si kuan a pimbata sa ulan na sapal. Na magena bun a pedsapalan. Taw ka. Uway, kena bun intu benal. Kena bun, magena bun a pedsapalan. Atawa nia kagina, pila ginawa. Pimbata sa ulan na sapal. Makisapal den a benal. Ha? Kagina di nin pun katawan i agama. Once katawan i agama, uway, na apia nin pangasi di sumimba, na sumimba bun. Uway na, once di nin katawan i agama, na apia nin pangasi Muhammad na Nabi, na di bu pili-pili mads. Saguna, na di a benal sumimba sa Allahu Ta'ala. Na mukamar nin ngani. Ha? Uway, di bu pila-pila. Na kagina ka maitu, na di mangangka i taw. Ha? Di mangangka. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maugat i nia hadis. Hadis. Ha? Uway, maugat i nia hadis. Ka napanudtul nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i, ya nin mana na bibiag pan sekanin.